suis la voix de sang, voix comme Aimé Césaire. Je crie, cette fois j'ai tourné ma langue, cette fois j'en ai marre de voir les mères qui accouchent dans la douleur et la peur, des enfants qui meurent des maladies évitables. Entendre les pleurs dans les quartiers, ça me cœur. J'en ai marre. Marre de voir les malades qui souffrent sans souhait, sans espoir. C'est devenu à la mode. Si vous êtes dépourvu d'une assistance sous maladie, les médecins vous mettent dans la liste. L'hôpital devient un marché où l'argent prime sur la dignité humaine. Comment sauver ces individus qui n'ont pas les moyens? Si, ils font bon beaucoup. Les pauvres sont toujours dans les salles d'attente alors que les riches sont servis avec urgence. Je souhaite que la distinction, l'exception s'efface dans leur cœur, car la santé est un droit universel et non une faveur que l'on accorde aux uns et aux autres. J'imagine qu'on faisait le soin de santé un individu, c'est préparer une nourriture sans de leur manigance. J'ai écrit ce texte avec les larmes de la révolte. Je hurle pour ces bébés qui réclament les médicaments. Je désire qu'on respecte l'être humain dans cette clinique, peu importe son rang social. Voir les gens sourire et vivre dans la bonne mine, tel est mon souhait. Hélas, la solidarité et l'empathie deviennent rares dans les cœurs de ces derniers, comme un billet de 10 000 dans la poche d'un confisard. J'en ai marre. J'en ai marre. Ciel étoilé de tristesse, sourire d'amertume, les trépassés qui ont pris de justesse. L'ascenseur trop tôt, car les soins venaient en escalier. Les soignants en blouse blanche au cœur noir inhospitalier. Lumineux de l'extérieur, sombre de l'intérieur. L'intérieur des hôpitaux propage la mort. Les soignants en blouse blanche au cœur noir inhospitalier. Lumineux de l'extérieur, sombre de l'intérieur. L'intérieur des hôpitaux propage la mort. Les premiers soins sont des blancs, noirs, noirs, blancs, rares, rares d'en trouver. Hôpitaux mutés au parfum d'urinoir public. Pas besoin d'être hygiénique, car les personnalités publiques les plus angéliques vont à l'étranger, soit dans les cliniques privées. Les démunis privés de soins. CHU, centre d'hostilité universelle, où les malades sont toisés par manque de thunes. On veut se faire soigner, c'est dans les hôpitaux qu'on nous tue. Par manque de thunes, on nous tue. Si science sans conscience n'est que ruine de l'âme, arrêtons d'embellir alors la ruine de l'âme, car d'innombrables familles ont larmes. Le savoir est une arme, on nous extermine avec les armes. Sous un contraste sombre, sourire s'assombrit, la vie sans abri, la vie sans l'abîme, la santé de la population s'abîme. La santé de la population s'abîme, ne s'habille, la santé n'est plus en bonne santé. Les autocrates célèbrent jour et nuit à la santé. Hôpitaux mutés devenus sépulcres. Chaque injection poison qui t'éclipse t'accompagne dans les sentiers cimetières. La santé n'a pas de prix, c'est pour ça qu'on nous fait payer le prix. Je prie aux politiciens, aux philanthropes, à moins que je me trompe, la santé, c'est pas des voyages en première classe. La santé, c'est pas être classe. Néanmoins, la santé ne fréquente plus la classe. La santé fait l'école buissonnière. La santé, c'est les médecins hospitaliers, passionnés, c'est un nom diabolique. La santé, c'est les hôpitaux en bonne santé. La santé, c'est les ambulances et les machines en bonne santé. Les soins accessibles à tous, sans exception. Un droit à la santé aux citoyens, c'est l'humanité en bonne santé. L'humanité en bonne santé. En tout cas, la santé, c'est pas une tasse de thé. Ma voix en main et l'enveloppe de mon regard couvert des textes rayonnants d'espoir. Comme une histoire de coulée d'eau douce sur une boîte conçue pour dérober chaque jour un bout des nuages. Je me dresse comme la plus vedette des lois pour dire au monde comme il se doit que toutes les vies ont un poids
et que chacun de nous sommes unis comme les 5 doigts de la main, afin de donner un sens à cette boule bleue qui nous sert de base, nous élève dans sa cabane. Qu'importe la généalogie, la couleur, sinon la race de ce costume, une emballage fait pour habiller l'esprit, saturer l'âme. Qu'importe la teinture du souffle que nos poumons dégagent. Citoyens du monde, créés par un amour que l'orgueil des péripéties rejette, ne vous y trompez pas. Le sang n'appartient pas aux opinions sans pas, mais au tissu de notre foi et l'altruisme que la divinité engraisse. Tous humains nous sommes, tous égaux, comme l'eau des marigots et des mares, puisque l'ADN ne fait aucun choix pour exister. Respecte autrui, c'est toi. Tous humains nous sommes, tous égaux. Que tu sois blanc, jaune, rouge ou noir, que tu sois d'ici ou de là-bas, c'est parce que l'on se fait la guerre que nous sommes tous coupables. Que tu sois d'ici ou de là-bas, c'est parce que l'on se fait la guerre que nous sommes tous coupables. Écoute, l'égalité est un droit. Eh oui, écoute, l'égalité est un droit. Bienvenue au Congo. Là où les âmes souvent tombent à genoux sous les cris étouffés, sous les lois oubliées, on vend l'espoir de jeunes comme on vend du pain. Nabanzela, les enfants rêvent debout, sans cahier, sans mots. Koluka, la vie n'a pas si. Car ici c'est la jungle, ici c'est la loi du plus fort qui règne. Et tant pis pour les malheureux. Si tu veux survivre, tu as intérêt à avoir des crocs acérés, car ici c'est la lutte. Ici c'est un combat de ring contre la précarité, la guerre et le chômage. Ici c'est un combat de ring contre la galère. On survit la tête sur l'eau, marchant en apnée. Unité, travail, progrès. Kasi, unité, travail, progrès, et tikaleka na ba mur. Ils voulaient juste réussir leur vie, leurs études. Ils voulaient juste trouver du travail, fonder une famille, enfin, une vie normale. Mais on leur a tendu des chiennes sous un ciel qui pleure. Chez Bissot, il y a que tout est à luxe. École, travail, courant, livré. Tout ça la nini, mon thème passé. Tout les payanani. Justice, trop occupé à faire l'escorte, il dort entre deux palais, vacille entre les intérêts cachés, trop occupé à faire l'escorte. Pendant que les rêves s'étiolent et les voix qui s'élèvent pour dire trop c'est trop sont souvent réduits en silence, bakoma de faim. Passer l'équipe jeunesse comme un équipage débouché aux armes aiguisées, cherchant leur proie, tokoma bébé phobe. Car chez nous, l'innocence travaille en connivence avec le mal. Tokoma coureur de sprint. Car ici, si tu te fais attraper, tant pis pour toi. Pas si namotema, alors je clame, je crie justice. Je crie pour les enfants volés, je crie pour des rêves brisés, je crie. Je clame justice et vérité. Que l'islam! Je clame justice et vérité. La déclaration de droit de l'homme n'est qu'un livre. Un livre ouvert que tout le monde peut lire. Tout le monde peut lire, tout le monde peut lire. Mais sauf les illettrés. Ceux à qui on a volé l'alphabet, oui, sauf les illettrés. Je n'ai jamais appris les maths, mais j'ai un cerveau qui rêve un jour calculer les millions. Depuis la vie noyée dans l'océan, la misère, souffrance et kananga bondo pour ne plus voir le bonheur. Galère le kolandumba, oui. Galère le kolandumba yamanga na maboko mibale balabala pe le kolandumba yamanga na maboko mibale sika kela si eboyanga na simba shimbok na lichette na place à stylo na lettre amadon na place à miel. Dites-moi, comment voulez-vous que je puisse savoir un casier judiciaire vierge?
Si, j'ai encore des droits violés. Oui, voler est devenu ma seule option de survie. Bisenga senga na barrette bus c'est comment nango identité nanga. Que c'est kananga et comment nango accident. Moi qui me disais que pour perdre son sourire, il fallait perdre ses dents. C'est dans la déclaration des droits de l'homme qu'il est écrit que tout le monde a droit à l'éducation. Mais pour moi, tout ça n'est qu'une illusion, parce que c'est écrit avec des lettres d'alphabet qu'on m'a jamais appris, parce que c'est écrit avec des lettres d'alphabet qu'on m'a jamais appris. Parce que c'est écrit avec des lettres d'alphabet qu'on m'a jamais appris. La déclaration de droits de l'homme n'est qu'un livre ouvert que tout le monde peut lire, mais sauf les illettrés. Ceux qui en ont volé l'alphabet. Oui, une lettre écrite oralement par un illettré révolté. Mettez ses droits à sa taille, voilà. Mettez ses droits à sa taille. Qui décide de la vie? Qui décide de la vie? On dit que la vie est sacrée, mais qui sacrifie les sacrés sans procès, qui arme les mains, qui juge les regards, qui supprime les cœurs au nom d'un pouvoir banal. Une vie, ce n'est pas ton bouton qu'on éteint, ce n'est pas une cible au bout d'un fusil malsain. Une vie, c'est un cri, une mère qui prie, un rêve dans les regards. Les exécutions sommaires sont des silences forcés, des cris étouffés sans procès ni procès-verbaux, des âmes tombées dans un monde qui n'a pas voulu entendre, des noms effacés d'un monde qui n'a pas voulu entendre. Et pourtant, le droit à la vie, ce n'est pas un luxe. Ce n'est pas une faveur vide, c'est un droit que l'État doit protéger, pas une lumière qu'on étouffe pour régner. Et toi? Et toi? Et toi qui tires sans raison? As-tu vu la peur dans les yeux de l'innocent? Toi qui ordonnes des balles? As-tu oublié que toi aussi tu es né, fragile, vivant sans armure? La justice ne crie pas dans des ruelles sombres. Elle parle avec preuve, défense et équité. Elle ne tue pas sans écouter. Nous demandons des comptes, pas des tombes sans nom. Nous réclamons des jugements, pas des exécutions à l'ombre de l'uniforme. Parce qu'une vie ôtée sans justice est un monde entier qu'on assassine en silence. Une vie ôtée sans justice est un monde entier qu'on assassine en silence. Que l'islam! Que l'islam! Aïe, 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 aïe. J'ai vu cette racine s'enfoncer sans cesse dans le sol, à la recherche d'eau, malheureusement sans boussole. J'ai vu cet éléphant se faire tuer à coups de machette, à cause des simples ivoires qui, selon l'homme, s'achètent en cachette. Et j'ai vu ces poissons morts flotter au-dessus des eaux, à cause des activités humaines qui sans cesse polluent les eaux. La nature pleure et déverse des larmes. C'est triste. Elle crie à l'aide, mais on reste là assis et on assiste. J'insiste sur le fait qu'on doit insérer sa préservation sur la liste. Et face à toutes ces pratiques racistes qui personnellement m'attristent, ne soyons pas une race qui assiste, chers artistes. Les ressources de la nature sont naturelles, c'est vrai, mais la nature ne possède pas en elle des ressources éternelles, mes frères. Aujourd'hui, la nature nous supplie d'épargner sa biodiversité, mais demain, croyez-moi, c'est nous qui la supplierons d'épargner nos cités. Par curiosité, ne me dites surtout pas que l'espoir fait vivre, quel mensonge. C'est plutôt l'action qui fait vivre. Ça, je ne l'ai pas compris dans un songe. D'autres me diront certainement que l'eau c'est la vie. C'est vrai. Mais que pensez-vous de toutes ces familles qui meurent de famine, malgré le fait qu'ils ont des bidons remplis d'eau dans leur cuisine? Après la pluie vient le beau temps. Attendez un instant, ne voyez-vous pas tous ces pauvres gens qui, après chaque pluie, se retrouvent sans maison à cause des phénomènes d'érosion, d'inondation, voire même d'ensablement? Mais dites-moi si je mens. Et toi, homme, je t'arrête. Je t'arrête pour homicide volontaire contre la nature. Tu détruis sans cesse la nature en construisant de belles infrastructures. Toi qui pourtant te proclames mature, tu poses des actes immatures qui mettent en péril ta propre progéniture et tuent l'avenir des générations futures. Mais pour qui te prends-tu? Oui, tu me tues. Tu me tues, moi, ton frère que tu appelles aujourd'hui autochtone.
Un pauvre homme qui pour survivre ne compte que sur les ressources naturelles que la forêt lui donne. Forêt que tu veux d'ailleurs à tout prix que j'abandonne. Mais pas question que je l'abandonne. Car ici en forêt, ma vie elle est bonne. Et pour ma survie, je ne compte sur personne. À part sur ce que la nature, elle, me donne. S'il te plaît, raisonne. Raisonne car tu me tues aussi, moi orphelin qui n'a ni père ni mère. Qui pour mon éducation et mon instruction ne se contente que des expériences pénibles et amères. Que m'infligent nuit et jour les rues de ma propre nation. Comme si cela ne te suffisait pas, tu as remplacé ma vraie appellation par enfant de la rue. Comme si la rue pouvait avoir des enfants. Mais comme c'est la rue qui a su prendre soin de moi, je préfère l'avoir elle pour mère que de t'avoir toi comme père. Tu me tues, moi jeune, que tu appelles aujourd'hui l'avenir de demain, mais qui pour toi n'est pas une priorité aujourd'hui. Ça te réjouit quand tu m'invites de m'asseoir autour de la même table que toi et que tu refuses en même temps de me partager ton repas. Ne t'ai servi que d'appât pour réussir ton lendemain? Ou bien, suis-je réellement l'avenir de demain? Suis-je réellement l'avenir de demain? Danke. Dans ma gorge, un cri sourd qui saigne. Une rage invisible, un hurlement en chaîne. La peur est un couteau qui tranche son clame. On étouffe, on saigne, on meurt sans juger. On assassine nos rêves, on efface nos traces. Justice piétinée, botte, écrase l'espace. Souffle coupé, vie fauchée au vent. Sans procès, sans lumière, juste un funeste instant. Martin Luther King, le rêve d'égalité. L'homme qui voulait la paix, briser la ségrégation. Fauché par une balle dans la nuit d'iniquité. Un combat volé, une voix en perdition. Thomas Sankara, le Che Guevara africain. Réveillons l'Afrique, prenons justice et dignité. Éliminé par les ombres, trahi par ses mains. Un héros assassiné, un combat étouffé. Patrice Lumumba, flamme ardente du Congo. Liberté et indépendance s'ancrent dans l'histoire. Tué sans procès, dans un complot froid et faux. Un peuple orphelin, orphelin de sa victoire. J'ai vu la peur dans les yeux de ma mère. Silence des rues, bruit qui s'altère. Des cris étouffés par le bruit des balles. Un peuple qui saigne sous la rafale. Gorge brûle, personne n'entend. Mon cœur bat fort, tout le monde se défend. Sonny la Boutonsi criait dans la nuit. Celui qui meurt debout fait trembler l'ennemi. Chikaya Utonsi, poète en colère, dont chaque silence couvre une guerre. Je suis la voix qui déchire la nuit. Souffle enragé, jamais enfoui. Le droit d'exister, pas un choix, un cri. Flamme qui éclaire, jamais éteinte ici. J'écris, je crie, je vis, je lutte, jusqu'à ce que justice reprenne sa route. Car sans ce droit, que reste-t-il? Mort vivant, peuple fragile mais debout. Colère en étendard, nos vies, des feux dans le noir. Nos vies, des feux dans le noir. Chrono. On croit avoir résolu l'essence, oubliant le masque de l'élégance. Des belles actions accompagnant nos paroles. Drôle de voir les choses sous cet angle. Tragique sans que ce peuple acclame. Même le passé en fait entrave. Le silence naît quand on défile ses craques. Nul ne s'y oppose, on a le trac. Leur choix vraisemblable. Aucun regret de voir partir nos semblables. Même quand s'écroulent nos efforts, la faute nous incombe. Donc on a tort de ne pas avoir dénoncé. 4 et 8, les chiffres les plus sensés. 5 de sang qu'arrive à sa fin. Assoiffé des sous, la trahison s'épingle. Face au traumatisme, nos langues s'étranglent. Aucun mot, ce peuple mot sans mot s'étouffe. Pouf, s'explose leur crâne, la République tue en public.
des coups de balle, car ces enfants laissent des coups, des balles perdues, hommage à l'innocence perdue. À ces tracts dans des traces des tracteurs, acteurs démolissant les maisons des démensants. À ces lâches se préfère le cache qu'il reçut à l'inscription en laissant des mâchés de sang. Le droit de l'homme bafoué, ces jeunes fouets tués, sans aucun remords, sans aucun jugement. Plus de 100 sang se versant sans regret, sombre, nos familles dans le deuil. Papa et maman Bossana Kamon en a été, sous ses yeux voit son enfant être ligoté. Dispendieux, c'est un Dieu subtil, douleur aux mille couleurs, odieuse cette tristesse hémorragique. Lorsqu'enfant, criminalité et justice, tuer devient la meilleure épice. Carte Congo sang aux limites du trépas, perdu dans un feu rouge. Des échos sans sang de la cloche-tête, aucune voix à l'écoute. Ces jeunes qui devraient servir dans les mines brisées, mines de nos parents déguisés, des cris crises, des voix égarées, entre survie et vie, tout s'entrelace. Ces jeunes délinquants devraient servir dans les champs ou dans les camps. Les tuer est une horreur, les tuer est aussi un crime. Alors je vous plaide coupable, car chaque mot raturé devrait servir dans un texte. Chaque tomate pourrie devrait servir de graine. Un vrai père n'osera pas achever son propre fils. J'invite donc à la rééducation pour tous ceux qui restent. Merci. J'invite donc à la rééducation pour tous ceux qui restent. Article 23. J'écris ce texte avec le poing fermé d'un père qui n'arrive pas à financer les études de son fils, avec le regard d'une mère qui n'a pas de quoi nourrir ses enfants. On a tous un job de rêve, mais on se réveille sans contrat. Ici, la seule entreprise qui embauche en masse, c'est le chômage. On voulait seulement travailler pour vivre, mais on a fini par vivre avec un entretien d'embauche en poche. Ici, on nous demande l'expérience, mais personne ne veut nous donner la première chance. Même nos lettres de motivation sont fatiguées de nous motiver. Ils ne les ont jamais lues. Ils ne les ont jamais traités. Car nos dossiers s'étouffent dans leur bureau, comme les Congolais à Ornano. On ne peut pas tous être entrepreneurs, c'est une évidence. Moi, je ne vais pas construire d'entreprise, je vais travailler dedans. Le monde professionnel, c'est des relations, il nous parle de méritocratie. Pourtant, l'effort n'a pas de couleur, mais le recrutement, si. Pourtant, l'effort n'a pas de couleur, mais le recrutement, si. On sort pour trouver de quoi manger, mais l'injustice nous coupe l'appétit. Ici, tu peux avoir un gros CV, mais ton salaire sera petit. Ouvrier à vie. Nos rêves s'écroulent comme le Rasa Plaza, pendant que nos patrons nous maltraitent comme les flics de Brazza. Peut-être qu'ils sont toujours habillés en costard parce qu'ils sont bons qu'à retourner la veste. C'est toujours les employés qui finissent tard. Mais on travaille tous la même heure, mais on n'a pas la même paye. À Skip, il y a ceux qui perçoivent des salaires sans travailler. Ceux qui sont fonctionnaires sans fonctionner. Puisqu'ils ont été les premiers à briser la balance. Alors je vais moi-même peser mes mots. Ici, le réseau emporte sur la raison. Il rembourse à peine nos dettes. Car nos fiches de paye pleurent encore au camp de Tcharoy. CAD. La révolution est un CDI. Jamais on va rompre le contrat. La révolution est un CDI. Jamais on va rompre